Ya Habibi, ya Muhammad. القديسين والغر والمبشرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع أوليائك مشارق الأرض ومغاربها، وخصوصا إلى أرواح السيدة خديجة بنت خويلد، وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق، وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب، وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان، وإلى روح سيدنا علي بن أبي طالب، وإلى روح سيدنا الحسن والحسين، وإلى روح الإمام علي زين العابدين، وإلى روح الإمام حسن البصري، وإلى روح الإمام شري السقطي، وإلى روح الإمام جنيد البغدادي، وإلى روح الإمام سفيان الثوري، وإلى روح الإمام أبو حنيفة، وإلى روح الإمام مالك بن أنس، وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي، وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل، وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري، وإلى روح الإمام أبو منصور الماتريدي، وإلى روح حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سلطان الأولياء سيدي شيخ عبد القادر الجيلاني، وشيخ إبراهيم الخلوتي، وشيخ محمد سمان المدني، وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان البنجري، وشيخ شهاب الدين البنجري، وشيخ محمد بن عمر البنتاني، وشيخ زين الدين السمبوي، وشيخ علي بن عبد الله البنجري، وشيخ محمد شرواني عبدان باغيل البنجري، وشيخ محمد ثاني البنجري، وشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري، وشيخ زكريا البنجري، وشيخ إسماعيل البنجري، وشيخ محمد أرضي البنجري، وشيخ حسن البصري البنجري، وشيخ محمد نافس البنجري، وشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري، وشيخ عبد الوهاب البنجري، وشيخ عبد الحميد البنجري، وشيخ زين العلم البنجري، وشيخ محمد شعراني عارف البنجري، وشيخ بدر الدين البنجري، وشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري، ولجميع مشايخنا، معلمينا، وأستاذنا، مدرسينا، جميع آبائنا وأمهاتنا، ولجميع والدينا، جميع أولادنا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح الحاج عبد الرحمن بن محمد علي. شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته إلى يوم الدين. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. فقد قال الله تعالى في محكم المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فاتقوا الله ما استطعتم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، ومن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada subuh hari ini kita sabarataan sama-sama ditakdirkan Allah dapat berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Semoga berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, zuriat-zuriat keturunan beliau, dan para pengikut beliau ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد. Insya Allah, sambil menunggu tibanya waktu isyraq, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita belajar, mengaji, menuntut ilmu. Semoga apa yang kita kaji, apa yang kita tuntut dari ilmu agama yang berkaitan dengan ilmu tauhid ini dianugerahkan oleh Allah manfaat lawan kita dunia sampai ke akhirat. Amin. Masih di dalam kajian kitab Kifayatul Mubtadi'in, قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين. Pasal di dalam i'tikad ahlu dhalalah dan ahlu sunnah, ya. Sambil minum, Sahrani minum. Bismillahirrahmanirrahim. Bilanya minum itu nah masih aja bagarak banyunya. Waktu minum tu insya Allah diberi umur aja lagi. Sampai minggu insya Allah baumur aja lagi. Minggu kaina bila pina bagarak aja pulang banyu tu nang diminum tu. Pina gana nah itu tu. Nah, sadang-sadang aja nang kaya itu, nah, udah tuha kita ni nang diingat detik-detik handak bulik ni tu nah. Lah, minta kita wan Tuhan. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah bihusnil khatimah. Nah, itu aja nang kita minta. Husnul khatimah. Biar ha bini kada tabawa, biar ha anak kada tabawa. Nah, nang penting iman tabawa. Ini nang anu banget nang di kita. Nah. Setengah daripada partai yang 72 jalan iktikad nang dalalah itu, ujar sidin, hamba sebutkan akan setengahnya menurut di bawah ini. Pertama, partai Mu'tazilah, golongan lah. Nah, dari nang 72 partai dalalah ini. Pertama, partai Mu'tazilah. Partai Mu'tazilah ini beriktikad bahwa islah dan aslah itu seperti memelihara hambanya dan memberi rezeki oleh Allah kepada hambanya adalah wajib atas Allah. Ini keliru banar iktikad kaya ini. Inya mawajibakan Tuhan manjaga hambanya. Allah tu kada boleh diwajibkan lawan sidin, samuaan harus saja lawan sidin. Fi'lu syai'in au tarkuh, memperbuat sesuatu, menjadikan sesuatu atau kada menjadikan, memberi rezeki atau kada memberi rezeki itu harus saja lawan Tuhan, kada wajib. Nah, ini salahnya. Iktikad nang kaya ini sangat keliru. Ini iktikad orang Mu'tazilah. Dan bahwasanya Quran itu adalah makhluk. Ini orang Mu'tazilah ini terkenal di zaman, nah, jaya-jaya ujar kita tuh dikuasai. Nah, ulama-ulama pun dikuasai oleh para orang-orang Mu'tazilah ini. Nah, sampai akhirnya Imam Ahmad bin Hambal itu dijebloskan ke dalam penjara demi mempertahankan, menyebut bahwasanya Quran itu adalah bukan makhluk. Qadim di sini. Nah, ini demi menjaga iktikad umat. Kemudian di antara partai yang 72, selain pada partai Mu'tazilah yang berkeyakinan bahwa Allah tadi wajib memberi rezeki, nah, wajib lawan Allah memelihara hambanya. Ini partai nang salah ti iktikadnya, Mu'tazilah pertama. Kedua, falsafah. Nah, falsafah, orang falsafah ini beriktikad bahwa alam ini seperti matahari, bulan, bintang adalah ia qadim. Nah, ini kaliru banar. Matahari, bulan, bintang adalah ia qadim. Dan bahwasanya sekalian sesuatu daripada segala sebab-sebab adiyah adalah memberi bekas. Nah, ini tapuntal pulang. Ujar urang falsafah bayakin, bakayakinan bahwasanya mereka ini berkepercayaan matahari, bulan, bintang itu kadim. Mereka urang falsafah ini bakayakinan, ujar mereka, nah, segala sebab-sebab nang adiyah, nang beradat, artinya sabab-sabab kebiasaan itu tah, yang beradat kan ngarannya. Nah, adalah memberi bekas dengan tabiatnya. Nah, dan bahwasanya orang-orang mati tiadalah dibangkitkan lagi daripada kuburnya. Jadi ujar urang falsafah bakayakinan, binya mati, mati ai sudah, kada bakal lagi dibangkit Tuhan dari kubur tu, kadada lagi. Nya mati, mati ai sudah. Anu minta. Ini iktikad nang salah. Salah. Ujar mereka, sebab-sebab nang beradat itu memberi bekas, sedangkan kita meyakini dalam iktikad kita, selain daripada kita meyakini akan sifat nang wajib 20 lawan Allah, nang mustahil 20, nang harus jua telah, nah, memperbuat sesuatu atau kada memperbuat, menjadikan sesuatu atau kada menjadikan. Ini sebuah keharusan bagi Tuhan. Wajib kita yakini nih. Maka mustahil bagi Tuhan tu wajib menjadikan sesuatu dan wajib kada menjadikan sesuatu, itu mustahil lawan sidin. Jadi ini mustahil ini bapasangan jua. Nah, lalu di salah satu iktikad nang wajib kita yakini pula adalah alla ta'sira minal kainati bitab'ihi. Kan kaytu tah. Kita wajib bakayakinan, baiktikad. Nah, iktikad tu kepercayaan yang kokoh di dalam hati. Kita wajib bakayakinan bahwasanya la ta'sir, kada memberi bakas. Kada memberi bakas minal kainat, daripada kaun-kaun ini, bitab'ihi, dengan tabiatnya. Nah, artinya sesuatu apapun, nah, sesuatu apapun kaun, kainat itu kada memberi bakas dengan tabiatnya. Ada urang falsafah sebab-sebab adiyah. Nah, sebab-sebab adiyah nang memberi bakas dengan tabiatnya, ujar mereka. Ini bertentangan dengan iktikad orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan iktikad ini dalalah jua. Ini iktikad sasat lagi kafir. Artinya urang nang ini biar semuaan cukup gawiannya, sembahyang kada pernah tertinggal, puasa kada pernah tertinggal, baumrah puluhan kali, bahaji beberapa kali, bersedekah rajin, baca Quran, bahkan hafal Quran paribasanya. Tapi itikadnya nang dimana? Sasat dan kafir. Ini penting kita tahu agar kita jangan masuk dalam kelompok keyakinan iktikad seperti ini. Hangus berataan habis ai. Selama iktikad orang itu seperti itu, semuanya tidak ada nilainya di sisi Allah. Batal semua. Mujassimah yang ketiga. Mujassimah ini adalah orang nang beriktikad, orang nang berkeyakinan kokoh di dalam hatinya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah berjisim. Berjisim. Yaitu ujar urang mujassimah, Allah Ta'ala itu barupa seperti rupa manusia. Ini bungul banar manusia kayak ini. Ujar mereka, Allah Ta'ala tu barupa nang kaya rupa manusia. Ada muha, ada batis, ada tangan. Nah, dan bisa berpindah-pindah dari satu tampat ke tampat nang lain, dan tempat kedudukannya di atas aras. Ini urang mujassimah. Pokoknya nang mana kah urangnya, bila urang ini maanggap Allah Ta'ala, nah, batampat kadudukannya di aras, mujassimah. Ini iktikad nang sasat. Kalau ada orang pandir dikit-dikit, kullu dalalah finnar. Ayo. Ayo. Tiap-tiap nang sasat neraka. Tapi maanggap Tuhan batampat, bakadudukan di aras. Mujassimah kada? Nah. Siapa nang bakayakinan ini, maka orang ini masuk di dalam kelompok dari 72 firqah nang sasat. Bemuha, betangan, bapindah-pindah tempat, tapi kedudukannya ada aja di mana aras. Ujar pina musti. Urang tahu ai pada aras nitu. Nah, aras nitu makhluk Tuhan nang paling ganal nang Allah cipta. Summastawa alal arsy ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi' afala tatazakkarun. Barulah yudabbirul amra minas samai ilal ardi. Hanyar summa ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaru alfa sanah. Ini Tuhan menjelaskan akan kemuliaan makhluk nang ganal banar. Paling ganal makhluk itu aras. Di antara kelompok partai atau iktikad golongan nang dalalah nang keempat, ngarannya Rafidiyah. Rafidiyah, kaum Rafidi. Orang-orang Rafidiyah, mereka ini beriktikad bahwa Sayyidina Ali itulah nang sebenarnya jadi rasul. Maka ujar urang Rafidiyah, Jibril membawa wahyu kepada Muhammad itu adalah tasalah haja. Ih, ngajian banget ini nih. Ih, mun sampat Jibril bisa tasalah, kita ini dimapa lah? Oh, ini banget dan ini kaum Rafidi ini nih. Nah. Tasalah haja, ujar udahnya tuh kan udah maintingakan sedikit. Tasalah haja, aja. Caranya madahakan tasalah banar. Tasalah haja jar Jibril nita membawa wahyu kepada Sayyidina Muhammad. Dan bahwasanya ujar orang Rafidiyah, roh itu pula lah apabila keluar ia pada badan, maka masuk pula inya kepada lembaga nang lain. Nah, apa ngarannya? Reinkarnasi kah? Ya kah? Salah nih. Ada kita nih ikar lawan nasi. Bisa maikar lawan nasi leh. Buhan, oh, banget banar jua ini. Ujarnya roh tu pinya kaluar di jasad manusia tah. Ya, kawan akah pulang kenanya bebuan. Nah. Nah. Ini urang Rafidiyah kaya ini bakaya. Padahal nang ngaran roh di sini, nah, roh ini amar Tuhan. Perkara Tuhan. Roh ini titah Tuhan, perintah Tuhan. Jadi, maka ada nang disebut nyatanya iradat. Nyatanya iradat itu di qasdu syai, mengkasad sesuatu. Jadi niat itu hakikatnya adalah nyata iradat Allah. Pahamlah? Maka nang ada kalimat usalli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan imaman atau adaan makmuman, nang kada boleh baadaan tu Jumat aja kalau lah. Usalli fardal Jum'ati rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan imaman lillahi tabayam ini nih. Kurang pas saja, nah, itu aja. Karena sembahyang Jumat kada boleh diqadha. Setiap sembahyang adaan boleh diqadha. Nah, ketika dia mengucapkan qasdun niyah, mengkasadkan niyah. Nah, ini sebenarnya nyatanya iradah Tuhan. Iradat Tuhan tu nyata di hatimu nitu nah. Lalu ada kehendak. Apa guru bedanya kehendak lawan hawa? Hawa tu kan keinginan. Nafsu tu kada akan mati di diri kita. Selama diri kita itu ada, nafsu ini bagian yang dijadikan oleh Tuhan di dalam tubuh kita. Nafsu ini kada akan mati. Hawanya ini nang disuruh dikendalikan. Nang kawa mengendalikan itu adalah akal. Al-aqlu salim fil jismi salim. Jisimnya itu akan salim dengan akalnya dulu nang salim. Maka ketika akalnya kada salim, maka jisimnya pun akan binasa. Coba orang nang mengkonsumsi narkoba, narkotika itu dikarenakan akalnya kada salim. Kenapa orang tuh berzina? Karena akalnya kada salim. Kenapa orang tuh korupsi? Akalnya kada salim. Kenapa orang tuh berkhianat? Akalnya kada salim. Kada salam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan ikam mati kecuali iman ikam salim, iman ikam salamat. Nah, lalu ini mamarintah. Akal ini raja ngarannya. Diumpamakan Imam Ghazali lah, akal ini raja. Dan inya punya perdana menteri, dan dia punya rakyat. Rakyatnya akal ini adalah tubuh kita ini. Perdana menterinya apa? Hatinya. Maka hati itu akan tunduk dengan akal. Akal ini nang kenal Tuhan. Akal ini nang pinandu lawan Tuhan. Akal ini nang mengabdikan dirinya kepada Tuhan. Sedangkan nafsu tahu haja kan sudah, hanyar diulah sudah cungkak sudah. Ujar Tuhan, "Man anta wa man ana?" Kam tahu lah siapa nyawa? Siapa aku? Langsung aja, hanyar diulah. Ente-ente, nana aja. Ikam-ikam unda lawan Tuhan. Dabau disiksa Tuhan. Buat ka naraka, kada inta-intat. Diintat-intat. Tapi nafsu ni akan intat dengan lapar. Makanya di dalam sebulan tu kita disuruh manahan lapar, haus, supaya malintokakan nafsu ini. Lapar. Ini lapar itu masalahnya. Waktu mun sampat anu tu gerengges jua nafsu han. Waktu laparan itu, iya banget nih, nih. Berarti sahurnya banyak banget. Nafsu apa ya? Nah, nya kada tapi bagarak kan pina letoy. Nah. Nah. Bangalah ujar urang Rafidiah tadi. Inya masuk pulang kena roh imbah kaluar kapada lembaga nang lain, dan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ini tarkadang bazahir ia seperti rupa manusia. Nah, ya pulang ini. Ini kaum Rafidi nih. Maka lalu ia mangaku nabi. Nah, nenek. Nah, inya bajahir aja Tuhan mangaku nabi am inya. Nah, sarta manyuruh kapada sakalian hambanya ini. Nah, manyuruh inya lawan sakalian hamba nang ini, inya jadi nabi kisahnya. Ih, udah, bah, negara kita ini paling hebat, aparat negara kita ini. Jibril kawa menangkapnya. Ya, nah? Jibril, nang aku Jibril tangkapnya. Ya. Nang aku nabi, ditangkapnya jua. Kada cukup nabi ini, ngakunya nang aku Jibril. Nah, tangkap ganti. Napa nang ini, macam-macam aja manusia. Handak terkenal, ya kaya itu maunya, handap akal deh. Nah, makhluk Tuhan. Maka iktikad ini, Rafidiyah ini adalah sasat lagi kafir. Kemudian iktikad Kharijiyah. Nah, iktikad nang menjadikan kebajikan itu adalah Allah dan menjadikan kejahatan itu semata-mata hamba jua, salah jua. Ini nih Kharijiyah, makanya ngarannya kaum Khawarij. Kaum nang melenceng, kaum nang keluar. Nah, orang Khawarij ini bakayakinan, ujar mereka, nang menjadikan kebajikan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nang menjadikan kejahatan itu semata-mata hamba jua. Bila maulah kejahatan tuh hamba jua, maulah nang kebaikan itu adalah Allah. Nah, ini salah jua. Dan barang siapa mengerjakan dosa besar adalah kafir. Nah, pulang. Dan membayar zakat itu kada fardu. Bila menggawi dosa ganal, kafir. Ini iktikad orang Khawarij. Nah, nang luput tu lah dalam keyakinan kita. Nang menggawi, bila begawi baik, Allah ja nang menjadiakan. Bila begawi buruk, unda ja nang menggawi. Allah kada mau menjadiakan nang buruk aja. Nah, itu sidin kada kuasa ngarannya. Maka sidin Tuhan. Tuhan tu nak maulah nang bagus kah, nang kada bagus kah? Nah, ada Tuhan jadiakan ni baiman, ni kada baiman. Rahmat Allah tu luas. Nah, wasi'a kulla syai', itu rahmat Allah meliputi segala sesuatu. Maka rahmat Allah nang umum ini, hamba-hamba Tuhan nang mana aja diberi oleh Tuhan rahmat nang umum ini. Makanya orang kafir diberi aja rezeki. Lah, orang kafir nih. Nah, orang nang kada percaya nih dengan Allah, orang nang kada iman nih kepada Allah, diberi rezeki aja oleh Allah, diberi kedudukan oleh Allah. Orang munafik diberi aja kedudukan, diberi rezeki oleh Allah. Karena ini rahmat Tuhan secara am. Amunnya secara khusus, nah, kena di akhirat. Ini orang nang diberi oleh Allah iman, orang nang dijadikan Allah iman, orang mukmin itu dapat rahmat Allah secara khusus kena di akhirat, diberi surga. Nang kada mukmin kada diberi surga. Nah, ini kekhususan rahmat Tuhan. Ada lagi nang lebih khusus, itu rahmat nang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya perjalanan Isra Mi'raj. Itu rahmat khusus nang Allah berikan lawan Nabi Muhammad, nang kada diberikan lawan nang lainnya. Kaitu kalo tah. Maka ini mukjizat terbesar nomor dua setelah Al-Quran. Berarti rahmat khusus nang Allah berikan hanya untuk Nabi, tidak diberikan kepada nang lainnya. Nah, jadi nang baik, nang baik, gawian baik nih Allah menjadikan. Gawian buruk pang di dalam, di dalam nih nah, baandak yakin aja tu gawian buruk urang nitu nah. Urang tu begawi buruk. Di dalam ni nah mayakini nang menjadikan sidin jua. Tapi sidin kada menyuruh. Gawian buruk tu kada menyuruh. Kada diperintah oleh Tuhan melakukan perbuatan buruk. Tapi kalau ada nang melakukan keburukan, bukan berarti kada Tuhan nang menjadikan. Ini kajiannya, ini kajian dalam belajar tauhid. Boleh dipandir. Amun nang di warung pandir jua. Nah, anu ambil wadai kawan. Mbah ja sidin jua jadiakan badan ni, kada lawas pukuli urang ni. Nah, Bu, di dalam mayakini nang gawian-gawian nang ada ni nang baik kan baik kah? Tuhan. Al khairu wa syarru minal, baik buruk, gawian bagus, gawian kada bagus, minallah. Artinya Tuhan nang maulahkan, Tuhan nang manjadiakan. Adabnya, adab nih kita, adab seorang hamba. Hah? Ma asabakum min hasanatin faminallah. Bila terjadi menimpa kepadamu sesuatu nang hasanah, sesuatu nang baik, faminallah. Adab ikam menyadarkan, ya Allah, terima kasih, ini adalah karuniamu ya Allah, ini adalah kebaikanmu ya Allah. Ini disandarkan lawan Tuhan. Wa ma asabakum min sayyi'ah, bila menimpa keburukan terjadi kepadamu, kepada kalian, famin nafsik, maka sandarkan itu, menyandarkan aja. Hah? Min nafsika, itu dari kebodohanmu. Bukan nang mamadahakan baik buruk, baik dari Allah yang menjadiakan, binya buruknya aku nang menjadiakan. Nah, ini salahnya, makanya disebut khawarij. Modelnya tuh bagus banget pang leh. Ya kada? Modelnya tuh, artinya nang bagus-bagusnya sandarakan, nang tuh nang kada bagus-bagusnya. Nah, lain Tuhan ja nang menjadiakan, unda jua aja jadiakan. Kada. Ini di dalam nih keyakinan. Unda meyakini si anu nih itu berbuat buruk, itu memang dijadikannya oleh Tuhan. Tapi Tuhan kada menyuruh balaku Dosa, berlaku maksiat, berlaku buruk tuh Tuhan kada nyuruh. Tapi manusia ini nyatanya la haula wala quwata. Maka tugasmu ya Muhammad, anta mudzakir. Tugasmu wahai Muhammad hanya memberi peringatan, maingati ja. Lasta alaihim bimusaitir. Kalau tugas kita ini hanya mengingati aja, kada wajib merubah sesuatu. Karena merubah sesuatu itu hak prerogatif Allah, hak mutlak Tuhan. Ini handak dijadikannya tarus-tarusan bamaksiat, hak sidin. Ini nang dijadikannya tarus bertaat, hak sidin. Ini nang dijadikannya ahli neraka, walaupun dari awal inya balik sampai handak matinya dalam keadaan taat, tapi sidin nang mahandaki bahwasanya urang ni ahli neraka. Matinya su'ul khatimah. Urang ini walaupun mulai akil balik sampai handak akhir hayat hidupnya bergelimang dengan maksiat dosa kepada Allah, tapi Allah menghendaki orang ini akhir hidupnya husnul khatimah. Maka sebelum ajalnya tiba, dia bertaubat kepada Allah, minta ampun kepada Allah dengan taubat nang nasuha, maka matinya husnul khatimah. Ada lih jaminan nang di kita, kita baamal soleh, berbuat baik, taat ini, jaminan kita husnul khatimah? Gak ada yang jamin. Ini atur Tuhan, Tuhan barataan sudah. Maka disyukuri. Nah, setidaknya kena kita di akhirat kada menyesali pulang lawan di, kada meniwas lagi lawan diri. Artinya menyesal ngarannya. Nah, munnya sudah jua bertaat, beribadah, ni nah, ditimbai Tuhan jua kena dalam neraka. Ayu ai sudah. Napa pang Tuhan ai, ulun ni pasrah aja, kemanakah pian timbai. Asal pian ha kada bapisah ulun lah, kita aja tuh. Ya lah, nah, ani tu asal pian nah kada misai ulun. Iya, udah mun Tuhan, rahmat Tuhan kada bapisah lawan orang, napa habar? Nah, itu aja tuh nah di dalam kita tak. Nah, yakin aja kalau itu sudah kita iktikad tuh nah, nang baik buruk nah dari Allah, Allah dijadikan oleh Allah. Nah, membayar zakat inya kada wajib jua, dan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengampuni orang-orang nang tetap di dalam syirik. Nah, ini, dan bahwasanya bulan dan matahari itu bukannya dijadikan oleh Allah, dan dia beretikat bahwasanya Sayyidina Ali itu adalah kafir. Makanya kaum Khawarij kaum nang melenceng dari, nah, mengikut Sayyidina Ali. Nah, lalu inya memadahkan Sayyidina Ali kafir, dan bahwasanya berzina itu diharusakan, dibulihakan haja. Nah, ini, iya banget nih, nih. Bila yang ada berzina tuh boleh haja aja. Nah, iya tuh, ini orangnya nih. Kelompok-kelompoknya nih kada papa aja berzina nih. Nah, iya nih. Nah, apa? Itu, aina kan, ini merusak keturunan. Nah, merusak keturunan. Nasab keturunan tuh rusak. Makanya manalkin kalau tuh lah, manalkin mayit tuh lah. Nah, ya Pulan binti Pulanah, nang disambat ngaran umanya. Jangan menyambat ngaran bapanya, mun tahu aja ngaran umanya. Andai ini anak zina, anak zina tuh kada kawa dibinkan lawan abahnya. Amun inya nini mati, anak zina nini, nah, maka mesti dibinkan umanya. Kalau inya biar anak zina, tetap umanya. Maka dibinkan atas nama mamanya aja. Ini agar aibnya si mayit ini kada diketahui oleh, oh, aibnya, aib kaluarga inya nih nah, bahwa anak zina. Ini waktu nalkinnya aja. Nah, munnya tahu, munnya kada tahu aja ngaran bapaknya. Nah, jadi dibinkan anak zina tuh lawan ibunya. Bah, kaya apa ini jadi? Oh, iya, betul. Ayo. Anak zina itu bukan berarti inya hina, kada. Cuma ini akan bisa menjadi fitnah kalau diketahui tadi. Maka ditutup, tutup. Apa aja guru bedanya anak kampang? Nah, anak kampang. Anak zina, anak kampang, ya. Nah, ini nang anu banget tuh dalam gitu. Kenapa bisa demikian? Karena ini hasil daripada buah perbuatan yang kada diridai oleh Allah. Bukan berarti anak zina itu kada terhormat, dia mulia aja di sisi Tuhan. Karena ini perbuatan kehilapan orang tuanya. Kehilapan abahnya, kehilapan mamanya. Maka dosa nang ini kada bisa dikaitkan dengan matinya seorang perempuan yang hamil dalam berzina, kemudian dia melahirkan seorang anak. Setelah dia melahirkan atau belum melahirkan, keburu meninggal dunia, tetap dihukumkan mati syahid. Dosa zina berbahasa. Ini kemuliaan orang mati baranak. Makanya binian jangan takut-takutan baranak biar tuha. Hanya masih aja maigau mauan. Kaya apa misalnya Paat han. Anu jua Paat kita barang mahalusi. Nyaman guru pia kena batasmiah aja anak kita. Uma rami banar tu pang kena. Kalu pang mau han. Nya ada nang kada mau, mau haja. Bisa terjadi. Tuhan ada gitu. Ini masalah gawian umanya, gawian abahnya, nang babuat, nang dilarang oleh Allah. Bohong tu jo. Padahal inya tu mati baranak inya. Memang lakinya kadada, inya bazina teh. Nah, tinggalakan kabur oleh lakiannya, kada bertanggung jawab. Ujar inya, kada papa, ulun manahan malu, ulun sandang aja asal janin nang dalam parut nang kada berdosa ini, nah, kada tersia-siakan. Ulun sandang aja, sandang. Nah, maka secara agama diusir, dijauhakan dari banua pulang. Akhirnya terlonta-lonta inya dan mati. Mati batianan, mati hamil, mati mangandung. Nah, anak baranak tuh. Tianan, anak mati, ya mati. Ini mati syahid ngarannya. Nah. Namun inya nang di luar, nang sudah nikah, kan itu ya lalu halal. Ini nang diridai oleh Tuhan. Ya, ini pang lah hidup kita nih. Macam-macam dilihatakan, ditamuakan keadaan-keadaan. Jadi jangan umpatan nang ini nah, baitikat nang kaya ini, bubuhan khawarij ini, bezinah tu kada papa, jadinya harus saja, boleh ja. Ini kaliru banar. Nah, Tuhan aja sudah nang kada boleh itu aja balasan pulang, la taqrabu zina kalau jangan diparaki. Mun diparaki aja Tuhan udah melarang, apalagi digawe kan itu. Mun diharat banar itu menafsirakan Quran, layau tuh tafsirannya. La taqrabu zina, ya nang ada itu aja kalau. Jangan gawi zina, artinya, nang artinya tuh jangan diparaki aja tuh. Artinya hal-hal nang mengakibatkan, nah, timbulnya perzinahan itu jangan diparaki. Sampai ke situnya tuh, saking berbahayanya masalah perzinahan ini. Apa banyak tuh lah keistimewaan kakanakan nang hasil dari ini gini tuh. Nah, kehilapan orang tuanya itu tadi. Jadi masalah binian, kena kasiannya nikah, abah genetiknya tadi kada kawa mawali itu lah. Kan itu tuh. Nah, ayo ai, hakim, naib, kan itu ada aja solusinya tuh lah. Nah, jangan dipandir lagi, sunyi-sunyi ya sudah. Bila, wah, Allah, sian mantennya. Nah, makanya nang berbahagia, tapi identitasnya ketahuan. Sedih kada? Maka idkhalus surur itu penting. Menutup aib orang itu lebih besar pahalanya ketimbang kita beribadah jungkang ruat samalamanan, kada baampihan mengaji, batasbih, bazikir siang malam. Muntung baisukan celeberan menguya aib orang. Nah, ini lebih baik kita muntung uskur, kadada handak mencari-cari salah orang, kuring-kuring orang tuh, aib-aib orang. Malam sidin bah tuntung isya guring aja sudah. Subuh bangun, itu pang gawian sidin. Tapi muntung sidin rapi. Muntung sidin rapi. Ini lebih mulia di sisi Allah ketimbang ahli ibadah, paginya dia membakar akan ibadahnya itu tadi dengan gibah. Berat. Makanya Nabi itu kada salah, kada mencontohakan lawan di kita nih tuh. Kamu kalau handak bahagia, mesti harus mengikut Nabi. Kayapa? Nabi itu senang khalwat. Ini menjaga diri supaya jangan muntung nih nah, supaya kada ada melenceng pamandiran. Nang kada berfaedah, sunyi aja. Nah, kemudian paham qadariyah lah. Nah, insyaallah, karena jam 7 jua sudah. Ulun ni handak ka Kurau jua nah. Hari ini Kurau besokan. Nah, tuntung di Kurau kena, insyaallah, mun Allah takdirakan tu lah. Nah, handak ka Martapura Sakumpul. Nah, jadi nah handak tulak begamatan aja, ada sabalah laju, santai aja, niat hati, semoga kita diberi berkat oleh Allah, berkat menghadiri haulnya kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja, di mana-manakah tagananya tak. Nah, cuma mun handak tulak, kada usah balaju-laju, santai-santai aja. Nah, ada keperluan-keperluan selesaikan dulu. Nah, karena perkara sunnah jangan bagagasakan, itu aja. Nah, handak tulak yang monggo, nang kada, ya kada apa-apa. Nah, jadi nah handak tulak tuh silahkan. Insyaallah malam ini kalau teh imbah maghrib tuh lah mahaulnya nih tuh. Minta halal, minta ikhlas ulun, minta ridha, ampun maaf zahir batin, dunia akhirat lawan pian barataan. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapa kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah. Jiran-jiran kami, ya Allah. Tetangga-tetangga kami, ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu, di dalam beristighfar kepada-Mu, di dalam berzikir kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, ya Allah, dan matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha wa Ya.